Тирә-яғы урманнан уратып алынған, табиғаттың иң хозур төбәгендә урынлашкан Вәзәм авылында яшәүсе Шәйхетдин һәм Хәдисә Сүриндәрнең гаилә құрып яшәй башлауларына быел 60 ел тула. Улар авылдаштар арасында гомер үрләренең алтын көтәренә җитүләре, күркәм халыклары ипле һөйләшүләре менән ихтирам яулаган гаилә. Хәбәрсәбет артабан теманы дәвам итә. Шәйхетдин һәм Хәдисә Сүриндәрнең гаиләһе 53-нче елда барлыкка килә. Никахтары билдәләнгән көндә ил башлыгы Сталин вафат булып калу сәбәпле туйдарын бер азга кисектереп торырга ла туры килә. Ул сакта Олатай хәрби хезмәтен тутырып кайткан мактый кәүдәле егет булһа, инәй иһә дәрте ташып торган һомгол буйлы һылыу яшь кыз була. Бер укытучылар тәрбияләнде, бардым инде бәпәйен карарга. Акыллы нимә дип бабайга мине туйлап торып бирде укытучы. Мен кайным был әрмелі вақытта ук мені әпирем ақыллы деп көйле берген енді. Şu кайным әперді мені. Шулайтып осырашып, мұны шулайтып бала өстірдік. Өзім яңғыл бас, баланы өзім тілеп таптым енді. Шулай яшь гаилә барлыкка килә. Бер атлы балалар үстереп тормыш йөгөн бергә тарталар. Шәйхетдин Олатай авыл кулланучылар әмгыятендә фидакар хезмәт итә, Хәдисә инәй илһә колхозда эшли. Ben de сельсоветка нимә утыртават дип бишәгән мин ведомстволарда минен почерк яхшы дип шунда эшләп мин нишләп йөргәндә нимәгә анда өлкәннәр йөрүне. Бунда киләң дип мин әйтәм, мин ахыр нимәгә алдылар, уже мин хәтергәндә килненә нимә барам дип нимәгә берделәр. Кайткас нишләгәс мин сразу мәктәп шул нимәлә килеп нишләгәнем, Акилов анда бухгалтер булып утырайны, уны нишләп берделәр. Хинти дегендә миннән дә яхшы белеп кайтканым бит. Ул мин белмәгән нимәләрдә сәпсим икенче мин мәктәп ошлар нисек була, дегендә эшләп кайткан нимәләр күрһәттең. Кайттым да мин председатель нимә әйтеп куйдылар сразу. 50 нисә ел эшләнем. Бүтән ергә мин бардым дегендә. Дегендә йөргән участковый мине утыртып, ул нимәгә алып барды, Сибайга алып барды, бында алып барды, мине как нимә шикелле итеп алып йөрүне. Сүгелдердә картофтала эшләнегенде. Вакыт як эштән калманык. Ырдымда Күркәм гаилә заманына күрә ҙур йорт һалып инеп, авыл халкын һоҡландырып, сәмләнеп донъя көтә. 10 балаһына ла матур тәрбиә биреп, уҡытып, ияле башлы итеп, оло тормош юлына оҙата. Балаларга үҙем юҡ, рәхмәт. Тырышып уҡынылар. Бөтәһе лә тырышып. 4 ҡыҙым уҡытыусы хәҙер. Шәпләр ине. Балташ районында ҡыҙым бар ине, 25 йыл завуч булып эшләне. Только үлеп ҡалды. 25 йыл завуч булып эшләне. Уҡыуға шәп булдылар, аҡыллы булдылар. Бер нимәгә алдап, урлап һөйләй белмәнеләр. Шуныһына ҡыуанам, балаларым аҡыллы булды. Йәшләр әйҙә донъяның ҡәҙерен белһеннәр. Хәҙер ни бөтәһе лә бар. Әйҙә татлы йәшәһеннәр, балалар үҫтерһеннәр. Бер бала, 2 бала ғына тапмаһыннар. 3 итһеннәр, 4 итһеннәр, 5 итһеннәр. Хәҙер бит бөтәһе лә бар донъяла. Аҡса түләй, хөкүмәт ҡарай. Матур ғүмер юлы үткән Сүриндарҙан йәш ғаиләләргә үрнәк алырға, улар кеүек иңгә иң тырышып, син ғүмер итергә тырышырға кәрәк. Сүтки 60 йыл эсендә уларға ла төрлө ауырлыҡтар, тормош кәртәләре аша үтергә тура килгән. Әммә барыһы ла мөнәсәбәттәрҙе нығыта гына барған. Улар ғүмер бүләк иткән балалар хәҙер инде һәр береһе үҙе атай-әсәй, ҡартатай өләсәй. Әлеге ваҡытта ырыҫлы ғаиләнең 29 ейән-ейәнсәре, 6 бүлә-бүләсәре бар. Ҡартатай менән өләсәй улар өсөн шатланып бөтә алмай. Әйткәндәй, Рәсәйҙең һәм Башҡортостандың журналистар һәм яҙыусылар союзы ағзаһы, балалар өсөн яҙылған бихисап шиғыр, әкиәт, пьесалар авторы, оло улдарының ҡатыны Сәрүәр Сүрина, Шәйхетдин һәм Хәдисә Сүриндәрҙең яратҡан килендәренең береһе лә. Ауырлыҡтарҙы тигеҙ күтәреп, балаларының ейән-ейәнсәрҙәренең ихтирамын, хөрмәтен, күрше-күләндең ярҙамын, туған-тыумасының изгелеген күреп, бөгөнгө тормошҡа ҡыуанып, ғүмер буйына бер-беренә терәк таяныс булып, матур, татыу йәшәгән парға Хоҙай тағы ла оҙаҡ йылдарға бәхетле ҡартлыҡ насип итһен.